Lamsoko hasteni khorang kwrwngwi naitongnai rokno tini 41 ompi nogor ni Malabasa kamigo BJP tei Tripura Motha belai khe tungphalaijak. BJP ni program o Tripura Motha rok hamla khlaio ni sirasta abo hai koktoma kasaui tongha. Aboni bangui naitoni hasteni khorang choye karwi jotono kwrwngwi tongbai hasteni khorang. Hai aku darah tang di. Buike zo buike tan ho ba ke. Ye ke ye ke buike de pungo. Ho hi lai lai ni. Yang ni. Ho yang hi lai ni yang. Ora ya. Oh pelano sungai khot lai kai cha. Bisa phai lai ram na. Oh yang hi lai di yang yang. Ni ro khba khane. Ki ki to hi jong to. Ni khai ni to bi ani ni ma to jong to. Yang yang ni to. Hati yang kedua. Yang Naidi tini oro BJP ni Malbasa Jomatia kami wo Maiwarai Jomatia kami Panthorov BJP ni program narakjak tung. A jaga wo Mothani borok rok kaija samani Mothani borok rok kaija samani bwrwi chela nokhalaiwi Poduk kisuni benar kaipilai tung. Boroni program o chung hake dekai belai khe bisringkhol kaija sain tong phali borok naidi. Tabok chung mono ma kaya hangke borok bai bulai thai wngkha. Gulei oro. O ta auto lai tongmani arja khe main gate. Arjaga bo banner berai lo phaijagu le. Hangke Tripura Mothani Amata hai tongmung sida bita. Ngata oro maka yang ke bulai lai thai ha. Asuk drok ke kaija sain tong. Naibedi asuk sida bita. Asuk sida bita naidu le buthu. Lama botok flap kai layu banner kai layu asuk sida bita tong. Mothani. Je khuk phaimani haya hoi kutu kolang laikha phusini kormi rok no hajira samung tangnai rokno oro stage sajoknai rokno boni porai bwrwi chela nokhawi sita pita tongmung nglai tongphai banner kaipilai. Tini temani bai oro program si BJP ni kaisa program si narakjak tongkhangka temani bai ti borok kaipilai tongkha ta borono logerawi chung hungkhangke bulai lai thai ha. Amota hai Mothani tong.